वीडियो गेम सानरिंगै जेक तुमनिंगबगी उइबा हौरक्ले। लिलीना पुंग क्या तारगे हाइदुना येंगबदा पुंग 9 तमक तारमी। लिलीना महाके पेरेंट्स दा बर्थडे पार्टी अमा यावबो चले खरा थेंगलकपा याय हाइना हानना पाउ पीख्रबनी। तोमथिनना जेकती पुंग 9 स्वाइदा अदुम तुमबने मसासे अमुक्ता इरुजरगा तुमहनख्रगे। नुंगतिगी तुममदाय खुदिंगी अदुम लुजब्रा? डॉक्टर ना सुमाइना तवोना हाइरे। जेक ता अमुक ऑनसेंदुना जेक इरुजरसिलाओ अदुगा तुमनबा तौरो। जेक सु उइरंबा अदो ममित मना सिंगलक्तुना होय लुजरसे। ngasi जेक सु खरा वाखिबगे तुमनिंगबनी हौखिबा नुमित अयाम्बना तोमथिनना थेमदुना ngana tumhanaba hotnabani। matamduda roomduda Oliver yamna thuna changsilai। Lily da gesture ama piramlaga tomthingi manakta changsinduna tumina chirol tawki। mahaki matawadu ubada thabak athubagi mali। tomthinso mikup amata pantharamdana Oliver ga loinana yum adudagi thoki। hojikti makoi ani khakta room aduda leihorabani na Jake pu irujanaba Lily natana kanasu leitre। angang du irujagani khanbada mahak matha saba horabani। pokpadagi angang amata irujaba yaukhidri asigumba angang bu senaba loinaba sidadi zero experience ni। matomda lujaba hairamgadra haina amuk sukhali। laibak phabadi Jake na kari so haidana furit khongrau adu matomda loktoklaga bathtubta makhong thangjinduna lunaba honai। Jake na shower season aduna luzarabadi Lily da uncomfortable oina khalubani। Jake to masa pumba ising da luplaga mamai tamak thangkatuna makhutta duckling toy ama pairaga matomda kapsin de sanari। Lily da amuk yenglaktuna auntie aigi birthday se nungti khudingi oiradi nungai dawningo। achumbana karino aranbana karino khangdriba angang adugi maithongda mitta haraubagi mami tabadu uraga Lily da apenba fawi। angang dugi mama mapa amata leitabadu khaluraga hena wakhal nungairaktre। angang aduda nungaitabagi mami amata ude। asemba minok ama noklaga angang adugi khajaida nungsina sei। chahi khudingi uncle na nangi birthday dum siladabane। hoy auntie। angang du irujaba loiraga Jake ki masada chotpasing ado akangba towel amana taithokbi। night dress amuk sechilaba matungda famungda Jake pu sumnaba hotnari। Lily gi wakalda ngaihaktangda lakpa wari ama liba horakpaga Jake to adum tumthakre। Jake na cheplaga sor sangna honduna pothakiba ado Lily na munna yenglaga lei। angang do na langhamba lauramba mayam adu lepkibadagi room aduda makhol amata takhidre। Lily so tapna hogalaktuna thongnong mayada leptuna mapanda uriba sing adu yengi। nungdang oibagi lambi mapandi mai thanbana lambi di pungan ngana oi। lapna mami sami uriba yum macha macha sing adudagi tholakpa maingal aduda yengduna lei। Lily na mahaki khudang garida pung kaya tarage haine yengi। pung 9 khara helamle tomtin se thokibadagi hanjalaktre mahakai thabaki mafam kadaida chatki haibaso karimata hairamde। Lily sumayumda hanbada ahing matam osinkrabadi haiduna makhagi holda tomthin leibra haina yengba kumlai। birthday party yawba lakpa mayamdo ayambana amata hanaramdri amukka hena langlaga leirami। ngaihak tomthin bu thibada fangdrabada thabak subi nupi amada tomthin ubra haina hangi। maningdagi mahaki ming kawba tabadagi tung onthoktuna yengthorai। Isabella Lily gi manakta changsilaktuna wari amta sanase yagadra? Isabella amuba machugi low cut evening dress ka maduga loinana khoiri pomli tauriba masamdo lengban gi ahangma mapada tahali। mahaki sensual cleavage to yengbada charming and erotic oi। masakto ka hena phajakhra male mayamna mangonda cheptha duna yengliba ado। actress kayagi mathakta Isabella achawa mafam ama kanduna leiri haibase Lily so yaningba phawi। mahak na nganglakliba hanaga manadaba tona duda Lily du ngakna Isabella da yengduna lei। akhoi ani gi marakta
misunderstanding khara leikra male hana aina ngangkiba tawkiba adugi aina lale haijari nungai taba yengthina ba kaukthokduna aikhoi ani marup amagumna amuk loinase Lily angakpa amaga loinana mideng joythoktana nupi aduda yengi tasengna pukchel olabra natraga tumthingi mayum oibagi akibagi sasinaribra haina khali Isabella na Lily ge khudang paiduna hol adugi corner amada pusilame Isabella na Mary se aina khalambaga yamna khenaraga leirame mahakpo aina friend amani khalaga mateng panglubane mahakna agi ming sisinaduna nangonda tamthiba mongda thaba kaya chatharame habido aidi khalude mahaki wafam adu Lily yaningba fawi Mary ge asengba lamchat pukchel khangba mi amatana mahaki mateng pangloi mahaka loina ningoi haibise Lily na khangi Lily mahaki oiba mot kari mata phongdokte momo noktuna lei mahakna agi ming sisinaduna nangbu city asidagi tanthokna ba haiki madugi pawdo ai tare madu mahaki sasinaba wahini nang mahakpu thajaganu ko ase hairaga lankre soikre haibagumna Lily gi makhutu paiselai mahaki wahaidu thajadaba masana lale hairabanina Lily ne hena khanjaludre Mary na city asidagi tanthokani haibaduso hojikti ngammaroi khangbana Lily dadi thoidokdre Lily tumina leibado uraga Isabella na nang hojikso aina tawkiba mayamdogi khalaga aibu ngakpiba ngammaroi sinatra nong matang chabada aina ngonda amuk phajana haisage nate adumaina khanbigano pomna mahokre loikre aidi madugi maramda kaisu khanjiludre nupido na hairakpado makha tana taningdre haibagumna Lily famlambadagi hagotke tawi Lily gi attention do Isabella na khangladuna makhol tapna amu hairai aina ngonda sengna lankre haridana pomna ma Mary na thokhan khiba ngaktane nang aibu ngakpiba ngamdriba karigino asi hairaga Isabella do asengki khazaida mapi sintharai auba misingna mahakna kaplibadu karigino haina yengnarai Lily amuk famtaraktuna Isabella aina nangbu ngakpide habanati masigi maramda wari sum sanabase aina pamdabagine Isabella so popular actress amani mahaki mamangda Isabella na kaplaga leiba adu mina ukragani haibagi pakhatpa phaujai adubo mahakari tauraga themjingani haibadi khangde Isabella do makhatana kapi adudi nangna haise aigi apology amasung dinner ama chaminasi haibada nangna yare natra nupa mayamgi dream lover ni haina khanjariba star aduna mangonda ngakpiu haina hanjin hairiba adu uraga Lily di taibangla haiba phawbo thajaraktre Lily makok to khajiktang nomlaga yes I accept your apology Isabella do makhut khunamna khajaida tarakliba mapidu taithoi makhut amana mahaki phone buthokduna Lily da hairai nangi contact number am tapiramo aigi sulauko matungda paw phawna ningba leirasu yanaba Lily na number pibada mangjaba tungjaba karisu leite Isabella na mahakpu unaningba wari sananingba leirabadi mahakna ngamnaba thirakani haibasi khangi makoi ani number exchange tongnaraba matungda Isabella na mahaki camera do turn on tawduna selfie photo malominase aduga horen photo se aigi timeline da share to bayai ko Lily so wahai do tabaga yamna thuna alert oirai photo do capturing mamai do khara chathokduna kapoise haibagumna Isabella da yengi Isabella na yamna thuna hairai aina tumthin bu sakhan ke haibase aigi family ne khangle makhoina aibu ubo khudingi ngangduna da leire aina tarise nang amasung tumthinna mapung phana ngakpire khangnabane nasaidagi mahakna tawriba dilemma mayamudugi marumda maram ama leiramgani haibase Lily na khanglabane adubo maram ase mahak masagi khalaga tawba oirabaso makha tana tumthingi mayokta thabak tawraklaroi haibadi khangi Lily photo kaminabadumadi sengna pamdabane mahakna yarudraga mangda manglakna ni khanduna pakhatpana yaningda yarame adubu machindadi tapna soli for goodness sake
Isabella Lily की पामोम द कोंदुना फोटो सेल्फी कया लौरी फोटो दो खरे एडिट तौरबा मतुंगदा Lily की WhatsApp ता अमुक थाजिलई Lily नंगसे थौजाल यामना ले मेरी गा मानदे महाकु थागतपा मेरी बु हुल्लगा ngang करिसु तानिंग पोकते अमुसु मखा तारई हंदक नुमित खरनी की ममांगदा वेब सीरीज अमसुंग फिल्म कया की स्क्रिप्ट हंगे अतोपा अफाव हीरो मैम से याउनी नंग मखोइगा मसक खंगनबा पामब्रा कास्टिंग दुदा आई नंगमु मसक ताके Isabella ना यामना थोना टॉपिक अमदा होंखिबदो Lily सुपाप ताई यामना पोलाइट ओइना Lily दा रिव्यूज उलमी हुजिकती स्कूल हौरे मतम से खितंग चिंदौ माले मतम से थेंजिलकपना Lily मयुमदा हनबा पामलबनी तोमथिन उब्रा हाइना अकोइबदो कोयेंग येंगी Isabella गा यामना क्लोज ओइना वारी सादुना लेबदो बोरिंग चुबा हेनकलाई Isabella ना होरेन हयेंग नट्रसु याई नंगना संगबा मतम अमा हेक्ता हाइरो Lily तोमथिन कौरकपदो ताबदा Lily सु येंथोरई मखोय अनिदगी पंगलाप लापतना लेपलगा लेरमी Lily महाकी सेवियर लागले हाइबगुमना हौगतुना तोमथिनगी मनाक्ता चंगसलाई Isabella ना महाकी मतुंग इनरई Isabella गा लेमिनरंबा अदुदा तोमथिनसु चिंगनरप तोंगना येंगदुना लei Isabella ना Lily दगी खोंथांग अमा हेनकतुना मांग थादुना तोमथिनगी मनाक्ता माना हाना यवी Isabella ना तोमथिन अइनसु Lily दा लाले हाइजखरबने महाकी खोंजेलदु यामना सॉफ्ट एंड चार्मिंग ओय Lily ना ऑनलाइन दे येंखिबदा Isabella ना मंगोंदगी चही हल्ली खंखिबनी अदुबो ngangliba mataw adudi angang macha amaga chap mane Tomthin na Lily da yenglaga Lily aigi manaba khara nangmu masak take lao Isabella leiri haiba phawa udaba makhai Lily gi makhut adu samduna puraga chatkhi Isabella na ikai ramgadaba sakpham adu yengba pamdaba dagi Lily so makoktu non thaduna nupa adugi matung inakhi holdugi maya yorakpada Lily na mamai tapna leithoktuna Isabella lehuriba maikay aduda yengthurai Isabella do mahakna lefawriba mafam adudagi khongfam amata hongdana leplaga adum leirami maithirabi amagum angauba maithongduda ngangsilakpagi mami su tai masado tension amaga loinana yengkiba amada yengduna leikhre mahakna tomthinbo yamna nungsi haibase Lily na su khangi Lily na maram oiraga tomthingi thamoibu khudum janba ngamde khanbagi Lily bu yeknaba amagum lauribani Lily so masagi mara leite khanna nupi aduna waribado hena thawoirudre tomthinda amok mai onsilai achauba pillar amagi marumda changsenduna tomthina Lily bu masarumda mai onsenduna lefali Isabella na kai harino maka warisana ba pamrate manakta gilapna lebagaidoge nang hoju phau magi riba kibudi kidreda अमुकसु वखलदा खली महांगने बु कोरेसे अइने Isabella गा लोइना निंगदबदु खंगबदगी कोरकपो इरमगद्रा तोमथिन करिसो हाइदना Lily दा पेना येंगहौरगे मथागुमना येंगदुना लei Lily नोफे तौरगा इपा पाखना हंगाई कइदौरगे कइ सोइबे यावरगे सि हाइरगा मसाना सेलि चारिबा फिरोल अदु अहो अराक यावब्रा हाइदुना येंगी यावदे नंगोंदा कैसो सोइबे यावदे माइदगी होरगा खोंदोन फावबा अइना लोइना इनवायर तवे यामना का हिना से थागत बिगनो बाय द वे Isabella ना फोटो खमिना से हाइदुना मयाम कावखि अदुगा मागी टाइमलाइन दा पोस्ट तौने सो हाइरमे तोमथिन सो Isabella दा ममितु चेपलपना येंगी अदुगा Lily दा अमुक ओनसिलाई मतुंगददी महाका थेंगनबा मतमदा चेक्सिना लेयो महाका खंगनगी लोइनगी खनगनो होय तोमथिन तुमिना लेबदु उरगा Lily ना खाली महाकी फ्रेंड खरा एंगोना मसक ताकनी हाइखिबदुबो Isabella गा वरी सानबा पामदबदे योरमगद्रा सोमदला आइगी दुंग इनरो काइदनो सोमसिना कनागी रूमनो वा हाइना हाइना मतुंग सुम इनरकपदा तोमथिनदो रूम अमदा थोंग हांगतोक्तुना चंगओ हाइना खंगहलाई Lily ना मतुंगदा चंगलुबदा रूमदो बैंकेट हॉल ओइरमी
नुपा तरुक अमसुंग नुपी अनिगे लेरमी मखोइसिंग अदुगी मरक्ता नुमित खरनिगी ममांगदा यूनिवर्सिटी थेंगनखिबा स्टेला अमसुंग फ्रांसिस सु यावरमी लेरिबा मखोइसिंग अदुगी ममांगदा लिली इकाइरप तौना लेप्तुना लei लोगान अमसुंग मेरीना मखा ताना अयेतप पिरक्तनबा bahakna tomthinga fake marriage tauba pamkhibani adubo mamanabasing adugi mamangda ifong fongna mahaki nupine haina sak taklaklabadi haibagi akiba fawi tomthinna lilida yengduna mayamda masak taklai bahagli tomthinna maming adu panbatada matam kuina makoina uninglakpa nupi adu uba fangle haina haraurami leiramliba nupa sing aduna liligi manakta खरा चंगसिलक्तुना इतैमा हाइना लोइना कौरई लिलीना फाउरिबा इकाइबा दो तोमथिनना थेमजिनबिरकद्रा खल्लुबनी अदुबो महाक्ति नाकन अमदा थैदोक्लगा लेप्तुना लैख्रे तोमथिनना मखोइ सिंगदे मसक अमता ताक्ट्रिबना करी मिंग कौगनी हाइबा लिलीना खंगदे इकाइबा दो लोशिनबा होटनबदा असेंबा मिनोंग नोई नुपी अमगी इकाइबा नुंगाइबा कलकपा नुपी अमना लाइना खंगी स्टेलाना लिली की मखुद पाइदुना हाइरई कनादनो इनम नंगना किरिसे मखोइ सिंगसे तोमथिनगा यामना लुना तिनरकपा ngaktani family गुम्बने नंगसु तोमथिनगा लैमिनरगा मखोइगा कयाम नकना लोइने हाइबदा खंगलकनी मखोइने नंगसे मसक खंगनिंगगा लेरैसे मतम कुइरबने वा हाइना हाइना स्टेलासो तोमथिनदा नहान मखै मसक फजबी मनमा असे मसक खंगहंदे हाइबगुमना निंगमदने येंगी लिलीसो मखोइबु कीबदि नते मखोइगी मिटयेंगना मंगोंदा चादा खोइ येंगलबसो येंगनबनी खल्लगा येंगबा नते हाइबसो महाकसु खंगी मखोइ सिंगदो हाई फैशन गी ड्रेस लोइना सेटली येंगबदा करंबा सोशल स्टेटस ता लेरमगनी गेस तौबा ngami लिलीसो इकाइबा थुकटपा सिंग अदो खरा मखैदि फखरे मयाम लांगलिबा अदुदगी खरा नाथैरगा फ्रांसिस की मताई ओइरपना तुमिना लेपलगा लei लिलीगा मिचानबा खुदिंग मकुकतो खरा नोंथादुना जेंटल स्माइल उली महाकी ममानवी ओलिवियाना महाकपो अमुक्तंग उनखिबदा पामखिबने अदुबो नुपादुगी करंबा मगुंदा पामलिबनो हाइबदी खंगदे मखोइ सिंगदो लिलीदगी खरा हंतोखिदुना टेबल अमदा इकोइ कोइसिनदुना फमख्रे लिलीसो मंगोंदा मयामने अटेंशन पीबदु लेपखिबदगी तोमथिनगे मनाक्ता चंगसिलक्तुना चिरोल थोरई मतमसे याम थिंजिले अयुमदा हनिंगे